بسم الله الرحمن الرحيم. Dzina la Mulungu wachifundo chambiri wachisoni. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. Zonse zakumwamba ndi dziko lapansi zikulemekeza Mulungu, mfumu woyera, wamphamvu zopambana ndi nzeru zakuya ndi kumuyeretsa ku makhalidwe osayenerana ndi ulemerero wake. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Iye ndi amene adatumiza kwa ummiyin osadziwa kulemba ndi kuwerenga mtumiki wochokera mwa iwo kuti awawerengere ndime zake ndi kuti awayeretse ku uchimo ndi kumakhalidwe oyipa ndi kuwaphunzitsa Qur'an ndi mawu anzeru a mtumiki, ndithu kale adali wosochera koonekera mtumiki asadadze kwa iwo. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. Ndipo adantumizanso kwa ena mwa iwo amene sadakumane nawo, ndipo iye Mulungu ngopambana pa chinthu chilichonse ndi wamphamvu zoposa ndiponso wanzeru zakuya. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Umenewo ndiwo ubwino wa Mulungu, akuupereka kwa amene wamfuna mwa akapolo ake, ndipo Mulungu yekha ndi mwini ubwino waukulu. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. Fanizo la Ayuda amene adawasenzetsa Tora chipangano chakale pokakamizidwa kuti atsatire zophunzitsa za bukulo koma osatsatira, ali ngati bulu amene akusenza mabuku akuluakulu anzeru koma osathandizidwa nawo. Taona ni kuyipa fanizo la anthu amene atsutsa zisonyezo za Mulungu, ndipo Mulungu sawongola anthu achinyengo. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Nena, inu Ayuda, ngati mwadziganizira kuti ndithu ndinu okondedwa a Mulungu kuposa mitundu ina ya anthu, ilakelakeni imfa kuti mukalowe ku mtendere wa Mulungu ngati mukunena zoona. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. Ndipo sangayilakelake mpang'ono pomwe chifukwa cha zoyipa zimene manja awo atsogoza, ndipo Mulungu akudziwa bwino za anthu osalungama. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Nena, kuti ndithu imfa imene mukuyithawa palibe chipeneko ikumana nanu, kenako mudzabwezedwa kwa wodziwa zobisika ndi zooneka, ndipo adzakuwuzani zimene mudali kuchita. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة
الصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Inu amene mwakhulupirira, kukayitanidwa kuswala mapemphero tsiku la Ijuma, pitani mwachangu kukamtamanda Mulungu ndipo siyani malonda. Zimenezo mwalamulidwazo nzabwino kwa inu ngati mukudziwa. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Tsono swala ikatha, balalikani pa dziko ndipo funani ubwino wa Mulungu. Ndipo mtamandeni Mulungu ndi mitima yanu ndi malilime anu kwambiri kuti mupambane pa dziko lapansi ndi pa tsiku lomaliza. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Ndipo akaona malonda kapena masewero akubalalika kunka kuzimenezo ndi kukusiya uli chiyimire ukuchita khutba ndi anthu ochepa. Nena kwa iwo, zimene zili kwa Mulungu nzabwino kwa inu kuposa masewero ndi malonda, ndipo Mulungu ngwabwino kwambiri kuposa opatsa onse.